Yo solía creer que el amor era una línea recta, predecible como las vías del tren que cruzan Albacete de punta a punta. Pero esa creencia se hizo añicos el día que mi novia me dejó plantado en la estación, con una maleta vacía y el corazón hecho trizas. Fernando. No puedo seguir fingiendo que esto funciona, me dijo ella, con los ojos fijos en el horizonte andaluz, como si ya estuviera en otro mundo. Uno donde yo no cabía. Y en ese instante, mientras el sol de la Mancha me quemaba la nuca, supe que no solo había perdido a Laura, sino que había perdido la versión de mí mismo que ella había moldeado como arcilla blanda. No fue un adiós limpio. Laura y yo nos conocimos en la Universidad de Albacete. En esas aulas polvorientas donde el calor del verano se colaba por las ventanas entreabiertas. Y el olor a olivos maduros impregnaba todo. Yo era el chico de provincias, el que había llegado de un pueblo cercano con sueños de ser ingeniero, de construir puentes que unieran no solo tierras, sino almas rotas. Ella era la madrileña, con ese acento afilado y una risa que cortaba el aire como un cuchillo caliente. Nos enamoramos rápido. O al menos eso creí, cenas en mesones con vino tinto de la región. Paseos por el Paseo de la Libertad donde nos besábamos bajo las farolas, prometiéndonos un futuro que olía a jazmín y a pan recién horneado. Pero debajo de esa fachada, yo ya sentía las grietas. En las noches en que ella dormía a mi lado en nuestro pequeño piso alquilado en el barrio de San Mateo, yo me despertaba con un vacío en el pecho. Un anhelo que no podía nombrar. Miraba su espalda, la curva de su hombro, y pensaba en cómo todo encajaba en teoría. Pero en la práctica, era como masticar arena. Intentaba ignorarlo, ahogarlo en cervezas con los amigos del fútbol, en las charlas eternas sobre el Real Madrid en el bar La Fuente. Eres un tío normal, Fernando, me repetía, mientras el reloj de la catedral marcaba las horas con su tañido grave, recordándome que el tiempo no espera a los cobardes. La ruptura llegó como un tren descarrilado. Era un viernes de julio. El aire espeso con el zumbido de las cigarras. Y yo había planeado una sorpresa, billetes para un fin de semana en Valencia, escapando del bochorno manchego. La esperé en la estación con flores silvestres arrancadas del camino. Pero ella apareció con el pelo revuelto y una expresión que ya lo decía todo. No es por ti, Fernando. Es por mí. Necesito espacio para respirar. Sus palabras me golpearon como el viento caliente del levante, seco y abrasador. No hubo gritos. No hubo súplicas. Solo un abrazo torpe. Un beso en la mejilla que sabía a despedida. Y luego su silueta perdiéndose en el andén, subiendo a un tren que no era el nuestro. Me quedé allí, solo, con las flores marchitándose en mis manos. El sol se ponía sobre las torres de la catedral, tiñendo el cielo de un naranja furioso. Y por primera vez en años, lloré sin vergüenza. No por ella. No del todo. Lloré por el alivio que sentía debajo del dolor. Por esa parte de mí que susurraba, por fin libre. Pero la libertad, en Albacete, no es un regalo, es un laberinto de calles estrechas donde los vecinos chismorrean detrás de las persianas. Y las familias católicas como la mía te miran con ojos que juzgan sin palabras. Regresé al piso vacío. El eco de mis pasos resonando como acusaciones. Mamá llamó esa noche. Desde el pueblo. Con su voz ronca de tanto fumar ducados. ¿Qué ha pasado? ¿Hijo? Otra pelea.
Le mentí. Dije que era trabajo. Que el estrés de la ingeniería nos había separado. Pero ella sabía. Las madres siempre saben. Vuelve a casa. Fernando. Aquí te esperan con los brazos abiertos. ¿Casa? La palabra me apretó el estómago. Mi casa era un caserío de adobe en las afueras de Albacete, donde papá todavía labraba la tierra con las manos callosas. Y mis hermanos hablaban de novias y herencias como si fueran lo mismo. ¿Cómo iba a volver allí? ¿Con este vacío que ahora se sentía como una herida abierta? Los días siguientes fueron un borrón de rutinas forzadas. Me arrastraba al trabajo en la constructora, midiendo vigas de acero bajo el sol implacable. Mientras el capataz, un tipo curtido llamado Manolo, me daba palmadas en la espalda y decía, ánimo, chaval. Que las mujeres son como los veranos manchegos, vienen y se van. Pero siempre hay otro. Reía por compromiso. Pero por dentro, algo se removía. En las pausas, fumaba solo en el andamio, mirando el horizonte plano donde el cielo besaba la tierra. Y me preguntaba si alguna vez me había sentido realmente vivo. Fue en una de esas tardes, cuando el calor hacía que el asfalto ondulara como un espejismo, que conocí a Sergio. Él era el nuevo delineante, transferido desde Toledo, con una sonrisa que iluminaba más que el sol de mediodía y ojos verdes que parecían guardar secretos del río Tajo. Hola. Soy Sergio, dijo extendiendo la mano. Y su apretón fue firme, cálido, como si ya supiera que necesitaba anclarme. Hablamos de planos y cálculos. Pero sus palabras se colaban más allá. ¿Has visto alguna vez cómo el viento moldea las colinas? Así es la vida, Fernando. No la combates. La dejas fluir. No sé por qué, pero esa frase se me clavó. Esa noche, en el bar con los compañeros, Sergio se unió sin invitación, pidiendo una caña y contando anécdotas de sus viajes por la costa. Reía con esa facilidad que yo había olvidado. Y cuando nuestras miradas se cruzaron por encima de las jarras, sentí un cosquilleo en la nuca, como el roce de una brisa inesperada. No era nada, me dije. Solo admiración por un tipo carismático en una ciudad que asfixia. Pero al acostarme, con el ventilador zumbando como un insecto enfadado, soñé con él, no con besos ni caricias, sino con una libertad que olía a mar y a humo de hoguera. La VIC-ACH empezó a acumularse como nubes de tormenta en el cielo de agosto. En el trabajo, todo fluía. Sergio y yo formábamos un equipo imbatible, trazando líneas que se curvaban con precisión, discutiendo diseños hasta la medianoche en la oficina improvisada. Él me contaba de su vida, de cómo había dejado la arquitectura por la delineación porque quería dibujar sueños, no solo edificios. Yo le hablaba de Laura, de cómo su partida me había dejado hueco. Y él escuchaba sin juzgar, con esa empatía que hacía que el peso en mi pecho se aligerara. Pero fuera del trabajo, Albacete me recordaba mi lugar. En la familia. Las cenas dominicales eran un ritual de interrogatorios velados. Mamá servía el gazpacho frío y preguntaba, ¿y esa novia tuya? ¿Cuándo la traes? Papá gruñía desde su sillón, hojeando el periódico local, murmurando sobre los jóvenes de hoy que no saben lo que es el compromiso. Mis hermanos, con sus esposas e hijos en camino, me miraban con lástima disimulada. Fernando, no te quedes atrás.
Hombre, Encuentra a una buena chica. Yo sonreía. Tragaba el nudo en la garganta y cambiaba de tema al fútbol. Pero cada palabra era un latigazo. En la calle. Los chismes corrían como el viento, pobre Fernando. Lo dejó la novia y ahora anda solo como un lobo. Los amigos del bar. Con sus bromas pesadas. Me pinchaban, venga. Que no seas maricón. sal y liga. La palabra me helaba la sangre. No por el insulto, sino porque empezaba a resonar con una verdad que me aterrorizaba. Con Sergio. Era diferente. Nuestras salidas se volvieron habituales, tapas en la cabaña. Donde el jamón ibérico se deshacía en la lengua. Y el vino nos soltaba la lengua. Él hablaba de libros que yo nunca había leído. De poetas como Lorca que cantaban al amor prohibido bajo los olivos. El amor no tiene género. Fernando. Es como el Guadalquivir, fluye donde quiere. Yo asentía. Fascinado. Pero cuando su rodilla rozaba la mía bajo la mesa. Un pánico eléctrico me recorría. ¿Qué era esto? ¿Amistad? ¿Algo más? La noche en que caminamos por el parque Abelardo Sánchez. Con las estrellas salpicando el cielo como confeti. Él se detuvo y me miró de esa manera que deshace defensas. Eres más de lo que crees. Fernando. Su mano en mi hombro duró un segundo de más. Y yo me aparté. Balbuceando excusas sobre el cansancio. Esa noche. Solo en la cama. El insomnio me devoró. Me toqué a mí mismo pensando en él. En su risa. En el calor de su presencia. Y el orgasmo llegó con lágrimas. ¿Gay? La palabra era un abismo. En Albacete. Ser gay no era solo un secreto, era una sentencia. Recordaba las historias de tíos del pueblo. Los que se iban a Madrid y volvían cambiados. O no volvían. Mi fe católica. Esa que mamá me había inculcado con rosarios y misas dominicales. Me susurraba al oído, pecado. ¿Condenación? Pero el deseo era más fuerte que el miedo. Un río subterráneo que erosionaba mis murallas. Los meses siguientes fueron una danza en el filo de la navaja. Por fuera. Yo era el mismo Fernando, el ingeniero puntual. El hijo dutiful que visitaba a los padres los fines de semana. El amigo que pagaba las rondas en el bar. Pero por dentro. La grieta se ensanchaba. Sergio se convirtió en mi sombra. Mi confidente. El único que veía las ojeras bajo mis ojos y preguntaba sin presionar. Háblame. Amigo. El silencio es el peor carcelero. Empecé a buscar respuestas en rincones ocultos. En la biblioteca municipal. Entre estanterías que olían a papel viejo y a polvo de siglos. Devoraba libros sobre identidad. Sobre hombres que amaban a hombres en la España de posguerra. Silenciados por el franquismo pero gritando en las páginas amarillentas. Lorca. Goitisolo. Esas voces que resonaban como ecos en las cuevas de la sierra. Me sentía menos solo. Pero el pánico crecía. ¿Y si alguien me veía? ¿Y si mamá encontraba uno de esos libros en mi mochila? En el trabajo. La tensión era palpable. Manolo. El capataz. Empezó a notar nuestra cercanía. Oye. Fernando. No me jodas. ¿Ese Sergio es tu nuevo colega o qué? No vayan a decir por ahí tonterías. Sus palabras. Dichas con una risa ronca.
Me helaron. Reí. Pero el sudor me corría por la espalda como si estuviera en un horno. Sergio lo tomó a broma. Pero yo veía el daño, las miradas laterales de los compañeros. Los susurros en los vestuarios donde el vapor de las duchas no lograba borrar el juicio. La familia era peor. En una de esas cenas. Con el asado chorreando jugos sobre la mesa de roble. Mi hermano mayor, Javier, soltó la bomba. Fernando. ¿Qué pasa contigo? Laura era perfecta. ¿Y la dejas escapar? ¿Estás esperando a una modelo o qué? Papá levantó la vista del plato. Sus ojos hundidos como pozos. El hombre de verdad se casa. Forma familia. No anda vagando como un fantasma. Mamá intentó suavizarlo. Sirviendo más vino. Pero sus manos temblaban. Hijo. Solo queremos verte feliz. Feliz. La palabra me ahogaba. ¿Cómo explicar que la felicidad que buscaba no estaba en el altar con una mujer, sino en los brazos de un hombre que me hacía sentir visto? Me excusé temprano, alegando dolor de cabeza. Y conduje de vuelta a la ciudad con las luces de los faros cortando la noche como cuchillos. Llamé a Sergio desde un área de descanso. La voz quebrada. Necesito verte. Ahora. Él llegó en 15 minutos. Su coche deteniéndose con un chirrido en la grava. No hablamos mucho, solo nos abrazamos bajo las estrellas. Su cuerpo firme contra el mío. Y por primera vez. No me aparté. Sus labios rozaron mi frente. Un beso casto que encendió un incendio. Estoy aquí. Fernando. Pase lo que pase. Esa noche. En su piso en el centro. Todo cambió. El aire estaba cargado de olor a café y a libros. Las paredes cubiertas de mapas de viajes soñados. Nos besamos con la urgencia de los ahogados. Sus manos explorando mi piel como si cartografiaran un territorio nuevo. ¿Fue torpe? Intenso. Real, mordidas que dejaban marcas. Risas ahogadas en el cuello. El sudor mezclándose con lágrimas de alivio. Después. Tendidos en la cama deshecha. Con el ventilador girando perezoso. Él trazó círculos en mi pecho. No hay vuelta atrás. ¿Sabes? Esto es nosotros. Pero la vuelta atrás es un lujo que no todos tienen. Al amanecer. El pánico me golpeó como una resaca. ¿Qué había hecho? En el espejo del baño. Mi reflejo me devolvía una mirada culpable. Como la de un ladrón pillado en flagrante. Sergio dormía plácidamente. Su rostro suavizado por el sueño. Y yo quise huir. En cambio, preparé café y lo desperté con un beso. No me arrepiento. Mentí. Aunque el corazón me latía desbocado. La relación floreció en secreto. Como una flor nocturna en el desierto. Días robados en moteles de las afueras. Donde el neón parpadeaba promesas falsas, noches en su piso. Con las cortinas corridas contra los ojos curiosos de los vecinos. Sergio era paciente. Me enseñaba a navegar este mundo nuevo con ternura y humor. En España, el amor gay es como el flamenco, apasionado. Pero con raíces profundas en el dolor. Me llevaba a bares discretos en Toledo. Donde hombres como nosotros bailaban al ritmo de boleros olvidados. Y por un rato. Me sentía libre. Pero Albacete no perdona los secretos.
Mi mejor amigo. Paco. El del bar. Me confrontó una noche después de unas copas de más. Fernando. Te veo raro. ¿Estás metido en algo? ¿Drogas? ¿O es algo peor? Su voz era un gruñido protector. Pero el subtexto me cortó, maricón. Negué con vehemencia. Pero el daño estaba hecho. Al día siguiente. En el trabajo. Los rumores corrían como regueros de agua en la sequía. Manolo me apartó en el almacén. Mira. Chaval. No quiero problemas. Si hay algo con el Sergio, arregladlo en privado. Aquí somos familia. Pero la familia tiene reglas. El aislamiento creció. Evitaba las cenas familiares. Inventando excusas sobre turnos extras. Mamá empezó a llamar más. Su voz teñida de preocupación. Hijo. Estás cambiado. ¿Es una mujer? ¿O hay algo que no me cuentas? Cada llamada era una soga al cuello. Con Sergio. Los momentos de intimidad se volvían frágiles. Salpicados de mis crisis. No puedo hacer esto. Le decía después de un beso. Y él me abrazaba más fuerte. Puedes. Amor. Somos más fuertes que el miedo. La densa acumulación de Vic ACH me llevaba al borde. En las noches de insomnio. Paseaba por las murallas de la ciudad. El viento del este azotando mi rostro. Y me preguntaba si valía la pena. Amaba a Sergio con una ferocidad que me asustaba, su forma de reír ante lo absurdo. Como cocinaba paella con arroz que se pegaba pero sabía ahogar. Las cartas que me escribía a mano. Escondidas en mi cajón. Pero el precio era alto. Perder a la familia. Al trabajo. A la ciudad que me vio nacer. ¿Podría soportarlo? Un domingo. En la misa de la catedral. Arrodillado en el banco de madera pulida. Recé por primera vez en meses. No por perdón. Sino por coraje. El sacerdote. Con su voz monótona recitando el Padre Nuestro. Parecía un eco de mi conciencia. Al salir. El sol me cegó. Y vi a Sergio esperándome al otro lado de la plaza. Con una sonrisa que desafiaba al mundo. Corrí hacia él. Ignorando las miradas. Y lo besé en público por primera vez. Fue breve. Un roce de labios que duró una eternidad. Un viejo nos miró con desprecio. Pero en ese momento. No importó. Había cruzado una línea. Sin embargo, las tormentas no avisan. 2 semanas después. En una cena familiar obligada. El teléfono de mamá sonó con un mensaje que lo cambió todo. Era de una prima lejana. Con una foto adjunta, yo y Sergio. Besándonos en la plaza. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el tintineo de los cubiertos. Papá se levantó. La silla raspando el suelo como uñas en una pizarra. Es verdad. Entonces. ¿Mi hijo? No terminó la frase. Mamá sollozó. Javier maldijo en voz baja. Yo me quedé congelado. El gazpacho volviéndose ácido en mi estómago. Lo siento. Murmuré. Pero las palabras se perdieron en el caos. Salí corriendo. El corazón martillando.
Y conduje sin rumbo hasta el campo, donde los olivos se mecían como testigos mudos. Llamé a Sergio. La voz rota se acabó. No puedo. Él no gritó. No suplicó. Solo dijo, te espero. Siempre. Pero el daño estaba hecho. ¿El secreto? Ese frágil escudo. Se había hecho añicos. El escándalo se extendió como un incendio en la estepa seca. Al día siguiente. El pueblo bullía de chismes, llamadas de tías que fingían preocupación pero destilaban veneno. Mensajes de Paco que pasaban de la incredulidad al rechazo. No me lo creo. Fernando. Dime que es una broma. Bloqueé números. Ignoré correos. Pero el peso era insoportable. En el trabajo. Manolo me citó en su oficina. Un cuartucho con pósters de obras terminadas y olor a tabaco rancio. Mira. Chaval. El jefe ha oído cosas. No es personal. Pero. Toma unas vacaciones pagadas. Para que las aguas se calmen. Vacaciones. La palabra sonaba a exilio. Me encerré en el piso. Las persianas bajadas contra el sol implacable. Viviendo de pizzas frías y botellas de Mao que no calmaban nada. Sergio intentaba entrar. Aporreando la puerta con puños suaves, ábreme. Amor. No estás solo. Pero yo no podía. Cada vez que lo veía. Recordaba las caras de mi familia, el horror en los ojos de mamá. La decepción tallada en las arrugas de papá. ¿Qué clase de hijo era? ¿Qué clase de hombre? Los días se fundían en una niebla de autodesprecio. Miraba fotos antiguas, yo y Laura en la feria de Albacete. Con sus mantillas y sus risas forzadas, yo con los hermanos en la vendimia. Pisando uvas hasta que los pies sangraban. Todo parecía una mentira. Me masturbaba pensando en Sergio. Pero el placer venía empañado de culpa. Como si cada gemido fuera una traición. Intenté rezar de nuevo. Arrodillado en el suelo frío. Pero las palabras se atoraban, ¿por qué yo? ¿Dios? ¿Por qué este castigo? Una noche. El alcohol me venció. Salí tambaleante al bar La Fuente. Buscando refugio en lo familiar. Paco estaba allí. Con su cerveza en la mano. Y por un segundo. Pensé que podría salvar algo. Ven. Siéntate. Dijo. Pero su abrazo era rígido. Hablamos de tonterías. Del último partido. Hasta que el tema inevitable surgió. Fernando. ¿Es verdad lo de ese tío? Mira. No te juzgo. Pero. Aquí. En Albacete. Eso no pasa. La gente habla. Pierdes todo. Sus palabras eran un espejo cruel, el trabajo. La familia. El respeto. Me marché antes de que las lágrimas traicionaran. De vuelta. Sergio me esperaba en la puerta. Con una botella de vino y ojos rojos. No puedes seguir así. Me estás matando. Nos sentamos en el sofá raído. El vino amargo en la lengua. Y por fin lo solté todo, el miedo a perderlo todo. La voz de papá resonando como un veredicto. La fe que se desmoronaba como un puente mal construido. Él escuchó. Su mano en la mía. Y cuando terminé. Me besó con una ternura que dolía.
El amor no es un puente. Fernando. Es un salto. Y yo salto contigo. Hicimos el amor esa noche con una urgencia desesperada. Como si el mundo acabara al amanecer. Sus caricias eran mapas de consuelo. Borrando las marcas de la duda. Después. Acurrucados. Él susurró planes, vámonos a Madrid. O a Barcelona. Donde seamos libres. La idea me tentaba. Pero las raíces eran profundas. Albacete no era solo una ciudad, era mi sangre. Mi historia. ¿Podía arrancarme? La presión familiar escaló. Mamá apareció un mediodía. Con un termo de sopa y el rosario colgando del cuello. Entró sin preguntar. Su mirada esquivando la mía. Hijo. Tu padre no duerme. Javier dice que es una fase. Pero yo sé que no. ¿Qué hemos hecho mal? Sus palabras eran dagas envueltas en amor. Intenté explicarle. Con voz temblorosa, mamá. No es una elección. Es quien soy. Ella se santiguó. Murmurando oraciones. Y salió sin probar la sopa. Ruega. Fernando. Ruega por salvación. El aislamiento me llevó al límite. Pasaba horas en el balcón. Mirando la calle donde niños jugaban al fútbol con latas. Ajenos al drama adulto. Sergio trabajaba doble turno para compensar mi ausencia. Pero sus mensajes eran faros, te quiero. Aguanta. Un día. El jefe llamó, Fernando. Necesitamos que dimitas. No por ti. Sino por el equipo. ¿Lo entiendes? ¿Verdad? El clic al colgar fue definitivo. Sin trabajo. Sin familia. Solo con Sergio y un piso que se sentía como una tumba. El punto de quiebre llegó en una tormenta de otoño. Cuando el viento del este azotaba las persianas como alas furiosas. Estaba solo. Sergio en un viaje de trabajo. Y el teléfono sonó con un número desconocido. Era Laura. ¿Fernando? Soy yo. He oído. Cosas. ¿Podemos hablar? Su voz era la misma. Suave como el vino de la región. Pero ahora cargada de curiosidad malsana. Acepté. Masoquista. Y nos encontramos en un café del centro. Con mesas de hierro forjado y el aroma a churros flotando. Ella llegó impecable. Con un vestido que acentuaba sus curvas. El pelo recogido en un moño que gritaba control. Dios. Fernando. ¿Luces? Diferente. Hablamos de trivialidades, su nuevo trabajo en Valencia. Mi pausa laboral. Pero pronto. El elefante en la habitación emergió. ¿Es verdad lo de ese chico? ¿Sergio? Asentí. El nudo en la garganta apretándose. Ella rió. Una risa que dolió más que un bofetón. Vaya. ¿Quién lo diría? Te dejé por aburrimiento. Y mira, te reinventaste. ¿Gay? Eso explica por qué nunca. Ya sabes. Sus palabras eran veneno dulce. Recordándome la intimidad fallida. Las noches en que fingía éxtasis. No es reinvención. Laure. Es verdad. Ella se inclinó.
su perfume invadiendo mi espacio. Pues enhorabuena. Pero cuídate. En Albacete no perdonan. Y oye. Si necesitas consejo de una ex. Aquí estoy. Se fue con un beso en la mejilla, dejando un rastro de lástima. Esa noche, el colapso llegó. Sergio regresó. Y yo me derrumbé en sus brazos, sollozando como un niño. No puedo más. Quiero morir. Él me sostuvo. Su voz un ancla, ¿no? Amor. Vivirás. Conmigo. Pero el vacío era abismal. Días después, en un intento de salvación, visité al sacerdote de la catedral. Confesándome en el confesionario oscuro. El olor a incienso asfixiante. Padre. Amo a un hombre. ¿Hay esperanza? Su respuesta fue un silencio eterno, roto por la oración y la penitencia. Hijo, deja ese pecado. Salí a la plaza. El sol de mediodía cegándome. Y vomité en un banco. Tétrico. Roto. Caminé hasta el río. El caudal bajo lamiendo las piedras. Y contemplé el salto. No lo hice. En cambio, llamé a Sergio, vámonos. ¿Mañana? Empaqué una maleta ligera, dejando atrás fotos y recuerdos. Y nos fuimos al amanecer. El coche devorando kilómetros hacia Madrid, donde las luces prometían anonimato. Pero el pasado no se deja ir tan fácil. Semanas en la capital. En un piso compartido en Malasaña. Fueron un bálsamo temporal. Sergio encontró trabajo en una firma grande. Yo empecé freelance, dibujando planos desde un portátil. Por primera vez, caminábamos de la mano sin mirar atrás, besándonos en parques donde el amor era solo amor. Pero Albacete tiraba de mí como un imán. Sueños con mamá llorando. Con papá arando solo. Llamadas ignoradas. Cartas sin abrir. Entonces, el mazazo, una invitación por email. De Sergio. No. Espera, era para una boda. La suya. No. Mía. Nuestra. Sergio había planeado todo en secreto, una ceremonia civil en Madrid. Con amigos de su pasado y unos pocos míos que habían resistido. Cásate conmigo. Fernando. Hagamos oficial lo que el mundo no puede negar. Lágrimas de alegría. Planes febriles, trajes a medida. Flores de la Mancha para honrar raíces. Pero el destino. Ese cabrón caprichoso. Tenía otros planes. 2 días antes de la boda. Mientras probábamos anillos en una joyería del centro. Mi teléfono vibró. Número de Albacete. Mamá. Hijo. Vuelve. Tu padre está enfermo. ¿Y? Hay algo que debes saber. Colgué. El corazón en la garganta. Pero Sergio insistió, ve. Enfréntalo. Yo te cubro. Regresé solo. El tren traqueteando como un presagio. Albacete me recibió con su calor familiar. Las calles empedradas susurrando recuerdos. En el hospital. Papá yacía pálido. Tubos serpenteando su cuerpo. Mamá me abrazó.
Sollozando, perdóname. Hijo. No entendí. Hablamos hasta el amanecer. Palabras crudas sobre amor y miedo. Sobre cómo la fe podía curar. No condenar. Papá despertó. Su mano temblorosa en la mía, sé feliz. Fernando. Eso es lo que cuenta. Aliviado. Regresé a Madrid para la boda. El día llegó soleado. La sala civil llena de luz y risas. Sergio, radiante en su traje azul, me esperaba al altar improvisado. Intercambiamos votos. Promesas de vientos y tormentas. Y el beso selló todo, libertad. Al fin. Pero cuando la puerta se abrió para los invitados postceremonia. Allí estaba ella. Laure. Vestida de blanco. Sonrisa radiante. Acompañada de un tipo anodino. ¿Sorpresa? Oí de tu mamá. Felicidades. Ex. El mundo se detuvo. ¿Cómo? ¿Por qué ahora? El aire en la sala se espesó como miel quemada. Laura avanzó con esa gracia felina que recordaba demasiado bien. Su vestido blanco ondeando como una bandera de rendición falsa. Fernando. ¿Estás? Guapísimo. Su voz cortó el murmullo de los invitados. Un cuchillo en la tarta nupcial que aún no cortábamos. Sergio. A mi lado. Tensó la mandíbula. Su mano apretando la mía con fuerza contenida. ¿Quién es? Murmuró. Pero yo no podía hablar. El pasado había irrumpido. No como un fantasma, sino como una intrusa con tacones altos y perfume caro. Los amigos de Sergio. Un grupo ecléctico de artistas y arquitectos madrileños. La miraron con curiosidad educada. Mis pocos aliados de Albacete, Paco, que había volado en un arrebato de redención, y una prima comprensiva, se removieron incómodos. Laura se presentó con efusividad, besuqueando mejillas, como si fuera la dama de honor. ¡Qué boda tan moderna! Madrid es otro mundo. ¿Verdad? En Albacete. Esto sería escándalo. Su risa era un eco hueco. Y en sus ojos vi el cálculo, celos, curiosidad morbosa, o algo peor. La recepción se convirtió en un campo minado. Brindamos con cava que burbujeaba como nervios expuestos. Y Laura se pegó a mí como una sombra. Cuéntame todo. ¿Cómo pasó? ¿Fue después de mí? Yo te hice gay. Sus preguntas eran balas envueltas en seda. Disparadas en susurros durante el vals torpe que intentamos. Sergio bailaba con otros. Su sonrisa tensa. Pero yo sentía su mirada como un faro en la tormenta. Le conté lo mínimo, el vacío tras su partida. El encuentro con Sergio. La revelación gradual. Ella asentía, sorbiendo su copa. Pero sus comentarios pinchaban. Vaya. Qué romántico. Yo pensé que eras vanilla. Pero oye. Si te hace feliz. El sí colgaba como una amenaza. Habló de su vida, el novio era un banquero de Valencia. Aburrido pero estable. Y su trabajo en marketing la tenía viajando sin parar. ¿Ves? Todos cambiamos. Pero tú. Guau. Un giro de 180 grados. El clímax de la intrusión llegó durante el banquete.
Cuando los discursos fluían como vino. Paco. Rojo como un tomate. Levantó su copa, a Fernando y Sergio. Por atreverse donde yo me acojono. Risas. Aplausos. Luego. Laura pidió la palabra. Sin invitación. Como ex de Fernando. Quiero decir que el amor es impredecible. Él me dejó claro que el corazón no se manda. Salud por segundas oportunidades. El salón estalló en vítores. Pero yo vi la trampa, segundas oportunidades. ¿Para quién? ¿Para ella? ¿Reclamando un pedazo de mi nueva vida? Sergio me arrastró al baño. El azulejo frío contra mi espalda. ¿Quieres que la eche? Esto es nuestro día. Sacudí la cabeza. El nudo en la garganta ahogándome. No. Es mi pasado. Tengo que enfrentarlo. Regresamos. Y Laura me acorraló en la terraza. El skyline de Madrid parpadeando abajo como estrellas caídas. ¿En serio? Fernando. ¿Estás seguro? Sergio es lindo. ¿Pero y la familia? ¿Los niños? ¿En Albacete? Eso no existe. Sus palabras eran un eco de mis miedos antiguos, reviviéndolos con cruel precisión. La noche avanzó en oleadas de incomodidad. Bailes donde ella se colaba. Fotos donde posaba como si perteneciera. Sergio. Noble como siempre. La toleró. Pero vi el desgaste en sus ojos. Al final. Cuando los invitados se dispersaron y el salón quedó en silencio roto solo por el tintineo de copas abandonadas. Laura me besó en la mejilla. Llámame si necesitas. Perspectiva. Enhorabuena de nuevo. Se fue en un taxi, dejando un vacío perfumado. Solo en la suite del hotel. Con vistas a la Gran Vía iluminada. El agotamiento nos golpeó. Sergio se derrumbó en la cama quínsice. Su traje arrugado como su expresión. Dime la verdad, ¿la quieres de vuelta? La pregunta era un abismo. Lo abracé, inhalando su olor a colonia y sudor. No. Nunca. Pero verla. Me recuerda lo lejos que he llegado. Y lo frágil que es todo. Hicimos el amor con urgencia, reclamando el día robado. Sus cuerpos entrelazados como raíces en la tierra seca. Después, tendidos en sábanas revueltas. Hablamos hasta el alba. Tu ex es una tormenta, dijo él, trazando mi espina dorsal. Pero nosotros somos el sol después. Dormí con su cabeza en mi pecho. El pulso de su corazón sincronizándose con el mío. El viaje de novios fue un bálsamo, una semana en las playas de Cádiz, donde el Atlántico rugía promesas de olvido. Paseos por la Caleta. Atardeceres que teñían el cielo de rosa y oro. Cenas de pescadito frito con albariño fresco. Allí, lejos de Albacete y Madrid, éramos solo nosotros, amantes. Maridos. Almas gemelas. Sergio coleccionaba conchas. Yo dibujaba planos de un futuro hipotético, una casa en la sierra. Con jardín para olivos. Tendremos perros. No niños. Bromeaba él. Y yo reía. Libre por fin. Pero el retorno trajo ecos. Cartas de mamá. Llenas de amor tentetip.
tu padre mejora. Ven pronto. Con o sin Sergio. Llamadas de Paco, oye. La boda fue épica. ¿Cuándo repetimos? Incluso Laura mandó un mensaje, fue divertido. Cuídate. Gayboy cara guiño. Lo borré. Pero el pinchazo permaneció. La vida se asentó en una rutina dorada. Mi freelance prosperaba, diseñaba puentes para firmas europeas. Líneas que cruzaban fronteras como yo había cruzado la mía. Sergio ascendió. Su oficina en Chamberí llena de maquetas que soñaban ciudades inclusivas. Vivíamos en un ático modesto. Con balcón donde plantamos tomateras que crecían torcidas pero vivas. Las noches eran nuestras, jazz suave de mina. Vino y conversaciones sobre nada y todo. Sin embargo, la Vic ACH no desaparece, muta. Un día, en una cena con amigos, surgió el tema, y la ex. Drama. Reí. Pero Sergio notó el temblor. Esa noche, confesé, a veces sueño con ella. No de amor, sino de rabia. Por dejarme roto. Por reaparecer como si nada. Él me besó la frente. El rabia es parte del amor. Úsala para crecer. El verdadero turning point post-boda vino de Albacete. Papá. Recuperado. Nos invitó a una reconciliación. Viajamos en tren. El paisaje manchego desfilando como un viejo ril. La casa familiar olía a estofado y a jazmín seco. Mamá abrazó a Sergio como a un hijo. Papá le dio la mano con gruñido aprobatorio. Bienvenido. Yerno. Cenamos en el patio. Bajo las estrellas. Hablando de cosechas y sueños. No todo estaba perdonado, las miradas esquivas de tíos. Los silencios de Javier. Pero era un comienzo. Laura. En cambio, no se rindió. Meses después. Apareció en Madrid por trabajo. Proponiendo un café de viejos amigos. Acepté. Con Sergio a mi lado por videollamada. Se sentó con su eterna sonrisa. Pero ahora vi las grietas, ojeras. Un anillo que no brillaba. Mi novio. Nos separamos. Fue después de verte tan feliz. Sus palabras eran un anzuelo. Tal vez yo me equivoqué. Tal vez éramos el uno para el otro. El shock me paralizó. ¿Arrepentimiento? ¿O manipulación? Laura. Eso fue otra vida. Ahora tengo a Sergio. Ella lloró. Lágrimas perfectas. Solo digo. El tiempo cambia cosas. Me fui con el corazón acelerado. Llamando a Sergio, viene por mí. Pero no la quiero. Su risa fue mi salvación, lo sé. Eres mío. La confrontación con Laura se convirtió en el catalizador que necesitaba. No fue un estallido dramático. No hubo gritos en la Gran Vía ni escenas de ópera, fue un cierre silencioso. Como el clic de una puerta que se cierra para siempre. La encontré esperándome fuera de la cafetería. Con el pelo revuelto por el viento madrileño y una expresión que mezclaba vulnerabilidad y cálculo. No te vayas así. Fernando. Hablemos de verdad. Nos sentamos en un banco del Retiro. El lago reflejando nubes perezosas. Patos graznando como coro griego. Ella habló primero.
Desgranando su vida post-Albacete, el novio banquero que resultó ser un mentiroso serial. El trabajo que la devoraba. La soledad que la carcomía en apartamentos impersonales de Valencia. Te dejé porque tenía miedo. ¿Sabes? Miedo a atarme. A fallar. ¿Y ahora? Verte con él. Tan seguro. Me hace cuestionar todo. Sus palabras eran un torrente. Pero debajo. Oí el eco de mi propia duda pasada. ¿Y qué quieres? ¿Laura? ¿Que vuelva? ¿Que finja que nada pasó? Mi voz era firme. Por primera vez. Ella negó. Lágrimas rodando. No. Solo. Cierre. O tal vez. Una amistad. Éramos buenos juntos. Antes de la verdad. Quise decir. En cambio. Le tomé la mano. Un gesto fraternal. Fuimos buenos. Sí. Pero el amor que teníamos era una sombra. Lo real está con Sergio. Y contigo. Encuentra tu luz. Se fue sollozando. Y yo me quedé allí. El sol filtrándose a través de las hojas como bendición. Llamé a Sergio, hecho. ¿Limpio? Su alivio fue palpable. Incluso por teléfono. Esa noche. Celebramos con una botella de Rioja y una cena casera, tortilla de patatas crujiente. Ensalada con tomates de mercado. Brindamos por finales. Por comienzos. Pero el drama no se resuelve en un monólogo, cobra vida en las fisuras cotidianas. De vuelta en Albacete para visitar a los padres. El peso regresó. El pueblo. Con sus fiestas patronales y sus misas multitudinarias. Era un recordatorio vivo de lo que había perdido y ganado. En la Semana Santa. Procesiones de pasos pesados y capirotes blancos. Sergio caminaba a mi lado. Ajeno al escrutinio. Un tío lejano murmuró, qué pena. Dos hombres. Mamá lo oyó. Y por primera vez. Defendió, amor es amor. Primo. Déjalos. Papá. ¿En privado? Me llevó al huerto. Donde los olivos centenarios susurraban secretos. Hijo. No lo entiendo todo. Pero veo cómo te mira ese chico. Como yo miré a tu madre. Sus palabras. Roncas de emoción contenida. Fueron el bálsamo que no sabía necesitar. Regresamos a Madrid más unidos. Con una caja de aceite virgen como talismán. La vida marital trajo sus propias tormentas. Discusiones tontas, ¿quién lava los platos? ¿Por qué Sergio llega tarde de reuniones? Escalaban a abismos emocionales. Una noche. Tras una bronca por mi obsesión con el pasado. Sergio explotó, basta de mirar atrás. Laura se fue. Albacete nos juzgó. ¿Pero y ahora? ¿Me eliges a mí? Su vulnerabilidad me rompió. Te elijo cada día. Pero el miedo no se borra con anillos. Terapia de pareja. Recomendada por un amigo. Fue un salvavidas. En sesiones con una psicóloga lesbiana de Lavapiés. Desenterramos capas, mi culpa católica. Su temor al rechazo heredado de una infancia en Toledo conservadora. El amor LGBT en España es resiliente. Decía ella. Como el vino que mejora con el tiempo.
Aprendimos a comunicarnos, notas en la nevera. Caminatas nocturnas por el Madrid de los Austries, donde las estatuas de reyes muertos nos recordaban que los tabúes caen. El clímax personal llegó en el primer aniversario. Sergio planeó una sorpresa, vuelta a Albacete. Pero no a casa, sino a la estación donde Laura me dejó. Allí, bajo el mismo sol abrasador, me arrodilló con un nuevo anillo, no de oro, sino de plata manchega, grabado con salto. Renovemos votos. Aquí, donde empezó tu libertad. Lágrimas. Besos. Transeúntes aplaudiendo. Un viejo nos miró, pero sonrió. Cambio. Laura reapareció una vez más. Por email, oí que cumples años. ¿Café? Sin dramas. ¿Prometo? Ignoré. Pero el fantasma persistía. Meses después. En una feria de diseño donde exponía mis planos. La vi, sola. Con un libro de poesía en la mano. Nos abrazamos. Awkward pero genuino. Estoy bien. Fernando. Encontré a alguien. Una ella. Su confesión fue un espejo, todos evolucionamos. Me alegro. Dije. Y lo sentía. La curación fue gradual. Como la lluvia en la Mancha que llena cisternas vacías. Con Sergio. Construimos un hogar, adoptamos un perro mestizo llamado Mancha, que ladraba a las sombras. Viajamos a Andalucía. Bailando flamenco en cuevas de Sacromonte donde el cante gutural reflejaba nuestras heridas. En Albacete, las visitas se volvieron rutina, cenas donde papá contaba chistes sucios. Mamá enseñaba a Sergio a hacer migas. Pero el precio se pagó. Perdió un cliente conservador que no trabajaba con maricones. Yo rechacé un proyecto en mi tierra natal por chismes persistentes. Duele. Pero fortalece. Somos supervivientes. Dice Sergio. Y tiene razón. En las noches quietas. Con la ciudad ronroneando abajo. Miro su rostro dormido y pienso, el amor no es línea recta, sino espiral ascendente. Hemos subido. Torcidos pero enteros. El segundo año de matrimonio trajo madurez. Esa que llega no con fanfarrias, sino con el roce diario de la vida real. Madrid nos había adoptado, amigos en cenas eternas de paella improvisada. Un círculo donde el amor queer era normal. No noticia. Pero Albacete llamaba. Un hilo invisible tirando del corazón. Decidimos mudarnos a medio camino, un piso en Toledo. Cerca del río. Donde el puente de Alcántara une orillas como nosotros habíamos unido almas. La transición fue un torbellino. Vender el ático. Empacar libros y sueños. Despedidas en terrazas con sangría derramada. Sergio. Siempre el optimista. Pintó el nuevo hogar con colores manchegos, terracota y azul cielo. Aquí construiremos raíces nuevas. El perro Mancha se adaptó rápido. Correteando por las calles medievales. Mientras nosotros explorábamos, sinagogas judías que hablaban de exilios pasados. Bares de anís donde viejos contaban leyendas de amores prohibidos. La familia se expandió. Mamá visitaba con tartas de hojaldre, contándole a Sergio recetas olvidadas. Papá, con su bastón nuevo, nos llevaba a pescar en el Tajo.
Gruñendo consejos, el pez grande muerde cuando menos lo esperas. Como el amor. Javier. El hermano escéptico. Trajo a su mujer embarazada, si sale gay. Os llamo para babysitting. Risas que sanaban heridas. Laura se convirtió en un eco distante. Oímos que se mudó a Barcelona. Con su pareja. Abriendo una galería de arte queer. Un like accidental en Instagram. Una foto de ellas en la Rambla. Y listo, cierre definitivo. No más fantasmas. Pero la vida. Caprichosa. Lanzó una última curva. En una revisión rutinaria. El médico de Toledo nos miró serio. Sergio. Es cáncer. Temprano. Tratable. El mundo se inclinó. Consultorios estériles. Quimios que lo dejaban pálido como un fantasma. Noches en vela donde yo le leía Lorca hasta que dormía. No me dejes. Susurraba él. Y yo respondía, nunca. Somos eternos. El tratamiento fue un infierno controlado, infusiones que olían a metal. Amigos trayendo potajes caseros. Madrid enviando paquetes de esperanza. Yo trabajaba desde casa. Dibujando puentes que ahora simbolizaban resiliencia. Mamá rezaba novenas. Papá traía olivos de la finca, raíces fuertes. Hijo. Sergio luchaba con humor negro, si me muero. Te dejo el perro y deudas. Meses después. Remisión. Celebramos en la orilla del Tajo. Con un picnic de queso manchego y vino. El sol poniéndose como un fuego lento. Gracias por quedarte. Dijo él. Y yo, no hay opción. Te amo. Ahora. Años después. Miro atrás sin rabia. Albacete es visita anual. La feria donde bailamos con mantones prestados. Laura. Un recuerdo borroso. Como una foto desvaída. El amor. Ese salto inicial. Se ha asentado en rutina sagrada, mañanas de café compartido. Tardes de siestas entrelazados. Noches de planes locos. ¿Valió la pena el dolor? Sí. Porque en el fondo. No se trata de ganar o perder. Sino de vivir auténtico. En las calles de Toledo. Con Sergio a mi lado. El viento susurra, eres libre. Y yo. Por fin. Lo creo. A veces. En la quietud. Me pregunto, ¿y si Laura no me hubiera dejado? ¿Seguiría fingiendo? La respuesta es un suspiro, tal vez. Pero el universo. Con su lógica retorcida. Sabía mejor. El amor verdadero no llega en tren, irrumpe como tormenta. Y te deja renacido.